Hello friends, hingga tini bahan haiman latika, tini kan kaisa twiphaikha ni bagai, tini ang kaisa barapul ni water pump senang penuk nai, hingga Arab bising teman-teman nang busu bukos atau ikan hingga payode penuh nailewani bagai, hingga friends, nerop, nai tong di, ini senalai sinai. Orang kelai joto na tongo, tukra mukri ke bazarat tanggai kalau komrade bay ke tang naimani. Tabok ke senglai sinai oro tong bai wo twiphaikha tro mo hai pipe nang nai poyanta rasoi na kha tei le oro tongo oro dasoi map ke rasinai ta febi quick mana nai amo hai kring khelai febi quick paina di pipe nang nai tei tongo blade amo hai blade bai khelai rawan ni bagai kita raso bai ka ba mutung ina nai kepleng khaya ni bagai lai tamno raun khaiwi mara nai bora bai khelai oro belaro khaijang nai tongo belaro khai bai la hang khelai kisa sri soke no hului mana nai malai khaya ni bagai omna mara pika tabok omna phugui mana nai le nei khlai bai khang ke tabok samisa tamno kaisa jaga rawi te kaisa sakro khaya ni mara nai tabok khelai sakro thepa sinai kelai khai bai kha tabok fitting khayo ni ready sai tongkha aro nat tongo nat no logui join maros nai te ke tabok join ronai omno tabok sidra ma khaini ko aro kechar bla bla ke ma khaini aro nat rowani bangai hayang ke crack nya khanai tak khaila ba nat rosnai nat robai wei tabok omo khelai bisingo tui haya jat aro molon rowei gam rowei roi rokhatalei obong khelai puting tabok puting silui maronai omo kaisa mix khai marobo abono sakang rograwei te kaisa mix khaijaknai puting no rowei rola hangke lai bo crack nai gari ro color ro rok bo omo hai bai silei na rowo যেকোনো গাড়ি কালার ওলা হ্যাঁ রক যেকোনো কালার ওলা হাঁকে লাই ওমো হাইনো সেকাং সিল নাগ্রাবো তারপরে কালার ও তোমাকে ওমো হাইলি গ্রবো থেওয়ানিবো এম সিল হাইনো ওমোবো কাজে নাঙ্গো omno kaha ke ma sil nai omno kaha ke sil yang ke lai lik nai leg ngai tui phatar thangka lai kaha ke pam ya khanai ta nokbar haya jat ke maro nai omona silbai bisano kalar maro nai kho kalar ma ke tei busao tabo khalai ang fitting khai sinai abo fabric pai na ang roswana te kaisa bai bo hawo na fabric pai khalai logo na ram
singo bagoi wasi tuino pugoba tabok khelai mo phukbai ke paile ha tabok color sinai tabok khelai senamai la haba elai paikha kisarang to last so guys tabok khelai ang finally senamai la ha tabok try khaine lesnai bahai bang ni na lesnai tabok ang o pipe no rawi nanai pipe no rawi tilang sinai ta ang pipe rawi to bokang tabok thepanai or jaga thepanai sekarang mau khelai test khaine lagira sinai bahai ke khailai Ngata twiphaikha haba tabok pipe rok thepawi no naina lekis nai ngata bong khalai already pipe thepajak le ro join khairajak sota tabok line rowani si line rowani ke orani simi orang elektrik asuk kebang masih orang sini lek asuk zara rozak oke tabak naik lesinai mulai twiphaikha kau mulai belai pan kerak sih belai ama pan tong belai kan so friends ngen rok bahai jak bai kani water pump na jak ngen rok sabai di te comment ob khai bai di jodi sajak tong bai khlai like share comment subscribe khair bai di oke aro ang kaisa kok sasinai o water pump bai taklai to belai kan water rok phaifano kom khedo rok bo asuk to salia tei gana rogo nala rok kori hingkhlai to belai no kosto sima laisinai baksa batau khono mai rok borbai mai akma no tongo oke ba o water pump no belai khena kajeo bo phanangoi mano asungni tui speed ke phaibo tei kabang khena phaibo kaha khena phaibo lasting bo khainai soje nostong yama oke asung sinani tini next video mana lepisnai